Upala uva se može odnositi na upalu spoljašnjeg, srednjeg ili unutrašnjeg uva. Upala spoljašnjeg uva zove se i plivačko uvo jer se obično viđa nakon plivanja u bazenu, reci, jezeru ili moru. Uvo je veoma bolno, pogotovo na dodir, ušni kanal otečen, uvo vlaži, ponekad čak i gnoji. A zbog suženosti ušnog kanala može biti prisutan i osjećaj zapušenosti, pa čak i oslabljen sluh. Upala srednjeg uva se uglavnom viđa kod dece. Do 3. godine života svako drugo dete imalo bar jednu upalu uva. Infekcija se prenosi iz nosa i epifarinksa, gde je smešten treći krajnik, preko Eustahijeve trube do šupljine srednjeg uva. Uvo je bolno, ispunjeno sekretom i te to stvara osjećaj zapušenosti i oslabljenog sluha, a dete ima obično povišenu temperaturu. Dijagnostifikuje se pregledom bubnih opni koje su crvene i neduvene. Nekada infekcija može zahvatiti i unutrašnji uvo. Ovo opasno medicinsko stanje se manifestuje gubitkom sluha, zujanjem, vrtoglavicama i neravnotežom.